Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Suab xeem Yaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev tshuaj ntsuab Kuaj Mob Dawb no. Nyob rau daim clip video no kuv yuav los tham txog me ntsis ntawm tus tib neeg muaj tus kab mob siab khov, siab o, daim siab muaj dej, muaj mob ua mab lees cancer rau hauv daim siab, ua rau daim siab o su muaj dej txheem los rau lub plab o o zais zais li peb poj niam muaj ib plab me nyuam, los yog hais tias cov niam cov txiv cov laus kheev hu hais tias mob plab zag no na. Xws li tus tib neeg nws mob siab khov siab o, yuav ua rau nws tes taw me me tsis muaj zog tsaug tsaug tes tsaug leeg tes leeg taw, thiab rau qhov muag plooj plooj daj daj ntseg noj zaub mov tsis qab. Ntawm no yog tus tib neeg mob siab khov siab o. Tus tib neeg mob daim siab khov siab o yog hais tias thaum mob me koj tsis kho, koj cia ntev mus ntev tuaj yuav ua rau daim siab ntawd o muaj dej txheem ntau ntau los rau lub plab, yuav ua rau lub plab o zais li cov duab kuv tso nej pom nyob rau nram nab co no thiab. No nej leej twg tab tom ntsib qhov teeb meem kab mob kev nkeeg mob siab khov siab o, ua rau lub plab o o zais zais li cov duab nej pom kuv tso rau ntawm nab co ntawm no thiab. Yog nej twb kheev mus kho ntau lub tsev hoo mom tsev tshuaj los lawm, thaj mom lawv tsis xam maj yuav kho pin puas nej qhov mob ntawd zoo tu qab. Nej kawg kev kawg tswv yim nrhiav tshuaj los kho lawm, txhob tag kev cia siab, hu tuaj sab laj pwm xam tau ntawm peb tsev tshuaj ntsuab no na. Nyob hauv peb tsev tshuaj no peb muaj cov kua dej kua tshuaj kho tau koj qhov mob ntawd zoo tu qab. Xws li peb tus kua tshuaj Politin nej pom ntawm no peb kho zoo los lawm coob leej coob tus, cov thiaj hais tias mob siab khov ua rau lub plab o o zais zais li cov duab nej pom ntawm no peb kho zoo los lawm coob leej coob tus. Yog hnub no tsoom niam txiv nej ho muaj mob li hais no los txhob ua siab deb, hu tuaj sab laj tau raws li peb tus npawb xov tooj kuv tso rau ntawm nab co no na. Ua tsaug ntau.